Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriyar baade añár biyar ókkolor cúkuriya. Tóile aziya ekkán aññí onoráre hotá fúnaiyum, bidiyo fúnaiyum, TikTokor. TikTokor mazé uggúa báiye hotá hoiyé, mane kessú hotáre buzái diyé deri. Tóile e bidiyogán aññí loiyóre onoráre añár torfóttu abbar fúnaiyum. Onorá becá-becí gour diyóre fúniba, ar fúniyóre share goríba. Añáráttu hotá yián lager ni no lager, hotá buzí faijjó né? Toi yiánolla bóli aññí onorár muúntu e hotágán share goittó sai, onorá fottí ekzone e hotá yián fúniyóre, fottí ekzone share goríyóre ar ekzonore fúnaibálla kucíc goríba. Tóile deri no gorí agottú yián mazé ki hoódde ekkán age fúni sai, yar baade aññí kessú hoó bóli hoiyúm. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí onorár bái, onorálla zokko breaking news ni Bormar. Bormar zomin tu ziba asé, military zimmadar, hotá hoibar zimmadar ziba asé, iba asé de BBC News or uggúa interview diyé, 6 tarík 5 mac 2024. Héçe hoódde ki BBC ye sual goijjé de, héndilla parliament or mazé maincé sual goijjé de, military commander ottu sual goijjé de ki bóli hoilé, mane hotá hoibar zimmadar asé de ibattu sual goijjé de ki bóli hoilé, Rohingya zin asé, Borma Arkanor Musolman zin asé, inattu hoódde hé decítta no, taráre kiyólla military mazé join goijjós, kiyólla loiyós, héen hoiyaré hoódde ki, ibar siri siri juab diyé de ki, ítara hoódde e decítta. E decítta mane verification NVC card ze tará loiyé, tará e decítta manúic. E decítta lla reply goijjé, ítara e decót táke de manúic, ítara e decítta. Ar udun 1948 mazé de niki tin hoikka card onorár camerar mottú dekór, iín dóijje de manúic asé, ítara automatically e decítta, e decót táke de manúic. Te hoó báiyain bóinain, ibá last chance añárálla. Direct military loi contact gorí, zene niki Rohingya leader ókkol asó, ikká ikká hái no mariba, Mog bagire sáth no diba, RSO r báiyain bóinain. RSO ókkolor din military sáth, mane Mog bagi sáth do din, din niki to sáth no diba, honodin kamiyab ói no fariba. Te hoito sá dile yián last chance añárálla bóli. Te Rohingyar hás gorí kismot bodolibar time aiccé. Onora kucíc goró, Rohingya leader ókkole direct embassy mazé telifón mari, Mog bagire, mane military direct telifón mari, Min Aung Hlaing or office ot ók, héndilla ók, ítarar embassy ot ók direct hotá hoó tarár loi, añárar decóre añára basaibálla añára toiyar así, añára razi así. Óile mori zaiyum, no óile mori zaiyum, añárattu hát théng lariyóre mori zai foribó né. Te añára join óibolla razi así, except añárare ehón tuáñttu ki gorá foredde, military re hoiba de ki añárar Bangladecót zedún manúic asé, inore decítta mani loi, ar Bormar mazé zedún manúic asé, inore decítta mani loi, ar Rohingyar nam, inore accept gorí, añárare mani lotte óile, añárar decóre añára basaibálla, añárar maa bafor dec, añárar maar dina dec, bafor dina dec, enanore añára toiyar así. Direct kofol óiba last chance añárálla. Honodin Mog bagir sáth no diye, Moge zulum goijjé de añárare, genocide goijjé de 2012, 2017, 2018, 1942 olot. History fori só báiyain bóinain, zedún niki elomdar ókkol asó, onora de bekkún buzor. Toi enanolla bóli hoito saitté óile, tuáñrattu buza foredde óile, hámaka military loi join ói, hámaka añárar decóre añára giya goijjúm bóli hoi, añárar decóre añára basaiyum bóli hoi, agreement gorí tarár loi, añárare lofán, añárare decítta mani lofán, añárattu ibá last chance báiyain bóinain. Zetará niki endilla dóriyore liki military giya goríbolla, military join óibolla, onora guccá bedar no óiba, sinta ocánti no goríba, óile mori zaiba, no óile mori zaiba, eddin eddin. Te hoito saitté óile, endilla 10 class fonná fora fore, degree lowa fore, boira lowa fore, military goilté, military bointé, onorattu ehón kessú no lager. Direct military goli farar. Te enanolla bóli onora attani asalla efán, attani asalla bai efán kúci ói, dilor mazé kúci jozba rakí fight goró Arkanolla bóli. Te Arkan zaga zenan asé, Mongdu Busidong yián kiyólla loi no farer Mog bagi. Aga gura lefalaiye military torfóttu de hoódde ki, eçe ARSA asé de enanolla bóli, añárar bol loi Arkan gura aga gura lefalaiye, 70% lefalaiye. Ar bana howan zaga baki asé, Arkan Mongdu Busidong baki asé kiyólla, ARSA lla bóli. Ítara asé de Mog bagiye héçe, Mog bagiye ki gorí no farer, ziti no farer, zedún lorai gorí sar ziti no farer, kiyólla ARSA asé, enanolla bóli. Te añárattu ARSA mazé aró botti ói, endilla fous banai bodda bodda, party no ói, duní tinno party bóli hoór, ARSA bóli hoór, otolilla group bóli hoór, bekkún uggúa mili, ibá last chance añárálla. Te military loi añára bekkúne giya gorí aró engage gorí, te añárar koumoré accept gorá fán gorí, endilla añárar ei momo zindigi holo fán gorí, añárattu ham enan gorá foribó. Te zoldittú zoldi contact gorí military office ot ók, héndilla embassy ot ók, onora ekkán hál tuwai bóli acá gorí, video sai zomin ti hoi diba no. Te bekkúne Allar hañsé dua goríba. báiyain bóinain zene niki service gorér ehón currently, hítaralla Allaye hefazot raké hon. သုံးခေါက်ချိုး မှတ်ပုံတင်ကိုင်ဆောင်သူတွေမှာလည်း လဝကဥပဒေအရ ထုတ်ပေးထားတဲ့ ခိုင်မာတဲ့အသိ တရားဝင်ခံယူထားသူ နိုင်ငံခြားသားတွေကို စစ်မှုထမ်းခိုင်းမယ့်အချက်က ဥပဒေအရ အကျုံးဝင်ပါသလား။ ဥပဒေရေးရာအကြံပေး သူ့ရဲ့ဇနီး ဝင်ခံယူထား တိကျကျလုပ်ဆောင်နိုင် အချိန်ချိန်မှာ နိုင်ငံ မှုထမ်းစာရင်းမှာ အကျုံး ထောက်ထားတဲ့သူတွေလည်းရှိတယ်။ အဲဒီလိုလူမျိုးတွေထဲမှာလည်း ကျွန်တော်တို့ ကျုံးဝင်နိုင်တဲ့သူတွေရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့က မြန်မာနိုင်ငံသားလို့ပြောလို့ရတဲ့ အကျုံးဝင်တဲ့ပုံစံတွေအားလုံးကို ထည့်ထားတာဖြစ်ပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ်က ဒေသတချို့မှာ ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခ Te hoódde ki zomin thíya hoiyé de ki asól hotá Bormar decót táke de manúic ín bekkún Bormar decítta. Te hénolla añára hoóidde báiyain bóinain direct ítaralla military loi engage ói contact gorí ítarare añárattú endilla endilla goríyum goi, ítarare agottú añárare accept goríbolla, citizenship dibolla añárare hoó, te añára ze zentú fai héntu hámaka military r mazé sáth diyaró ham goríyum buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Cúkuriya báiyain. Onorá tó fúinno falla bái ibár hotá. Bái ibáre hone hoikká buzór aññí hoói nofarí. Hone hoikká buzíba aññí yiáno nozaní. Naki añáre gail do, naki bái ibáre gail dor, aññí nize yó nobuzír. Yiánoré añára onoráttu zodi buzíto sailé shortcut or mazé buzí fariyúm. Shortcut or mazé buzí fariyúm hoilé honnán, baricá aibár agottú beng mate. Baricá hoóñtte aibó de yían añára onoráttunare benge becók zane. Hétolla bengor mukóttun bairár abas aiyér. Bengor mukóttun bairár abas aiyér, buañ goríyoré bairár abas bengor mukóttun neeli aiyér. Kiyólla neeli aiyér de? Yiánor ekkán wajá asé. Báiye ekkána goríyoré ulluk goijjé. Añárattún Mongdu Busidong mazé, Rasidong mazé, yiánor bútore añárattún uggúa endilla hátiyar dóri asé de tolla bóli bengor mukóttun bairá neeli aiyér de. Fura Arkanor mazé zedún niki Ruáingga hoó de nam asé, beggúnolla ekkán sailé kúckobor yían. Añárattún ódode fottí ek elakar mazé, fottí ek zagar mazé, aijja Kiyokto buli hoó, Mamra buli hoó, Mebum buli hoó, Aikka buli hoó, Foktú buli hoó, ze honó zagat añárattú Ruáinggar freedom fighter lagibó. Ó, éçe uikkáre maincé hoódde añárar ikká nái, añára bicí zulumot. No, ó maa boináin, ó baf báiyain ókkol, honó hálotot yián dilot uddá no aníyo. Age uikkáttú zehón ítara théli aiccé, címa théli aiccé, agottú ikkár yián, yiánor mazé ehón címa théli nofarér. Onorá yiánolla entezar goró, agottú yián mazé saf goríyoré tíaibolla, tíaiyoré holla tulí faribólla dua goró. Fura Arkanoré sóiyi gorí Ruáinggar maye, maye biyaiyé de índila fuaindé, ódode fura Arkanoré ókcók goríyoré loibó de yían dahá zar. Arkanor mazé kessú kessú añárar maa ókkole, fuain ókkol bicí zalmoris kái biyaiyé, bicí gairot rakíyoré asé de índila maar fuain ókkol cótor mazé 50% táibo. Tóile cótor mazé 50% zodi gairot ola tákile, éntu 25% tarár gairot dekíyoré ar 25% zodi tarár fúañti cámil óile, 75%. 75% zodi nizor decólla, Arkanolla zodi tíaiyé de zodi óile, ar 25% ín no lager. Ham hoóde ín beggúne goré de no, cótor mazé hoózzone goré de. Ar beggúne kúci zahér goré dé, hímmot de dé, hotábattára hoóiyoré, zane male, endilla goríyoré hímmot de dé, kouwotor barái de dé. Toi étolla hoóidde mor baazi ókkol, onorá añárattún yiánoré zorulot gorá foredde, zedún néki añára Ruáingga báiyain ókkol asó, edún beggúne yiánor mazé entezar goró. Zeén néki bengor mukóttu bairá neile, bairá aiyér de yían hoór, añára hókkoré firai faiyúm de yían dahá zar. Óile hók firai faiyúm, noóile dec faiyúm. Decóre anoile wafes nizor dec nize loi faijjúm, anoile hókkoré firai faiyúm. Kiyólla? Maire kiyé kessúre nosíne. Mair hóde íbaye honó kessúre fatta node. Bage uddá dhora mairoré. Zodi honó uggúa kuñúr, mesal ortót, bicí hóraf kuñúr hóde folanar asé dé, folana boddár ma uggúa kuñúr asé dé, bicí hóraf kuñúr. Rastat dekíle uddá hóde duñri aiyér bakkur gorí hoor mare gái. Íbare hondilla dhora, bicí dhora. Yá yó kuñúr uggúaye éngorí gá guaiyóre, gaar uzuaiyóre hoor edde íbare, atíkka honó ezzone íbaye duk fafán uggúa zodi mari dilé, ar íbattún ó maincóre hoóijjil dé, yían uddúa foórai dibi. Oinno maincóre hoóijjil dé, yían uddúa foórai dibi. Kiyólla? Íba uggúa zanuar óiyoré, ó maará, aññí itaráre hoóñridde tolla, añáre eéngorí maijjé dé. Eén hoiyóre íbattú uddúa yían foórai dibi. Yá yó gá guái, gá guái, gá guái, hoçé foijjonto aiccé? E begairot koum iíne, e bagi faáthi iíne, e cóntaraci iíne, e theres Mog bagi iíne, hoddúr foijjonto aiccé? Dhairek Mondu Busidong foijjonto góille gái. Tóile ítara gá guái, gá guái aiccé diya. Uikká zehón lamar mikká hoóñr iyóre faijjé, ítara ikká aiyóre yó, iín boóut dhoilla bodhoilla kucíc ókkol gorí saár. Mogor honó mikká ítara kamiyabi nái, gorí nofarér. Ítarar mon mozin ham gorí nofarér. Kiyólla? Añára onorá así dé tolla. Añára onorá tíaiyí dé tolla. Toóu añára onoráttun yiánoré agottún, ziyánoré ítara kamiyabi gorí nofarér, yíanor mazé añára kamiyab óiyoré, añára Ruáingga koum zeddún asé, edún beggúnoré basai lowa foribó. Toóu yíanolla bóli aññí acá gorí dé, añár maa boinaindóre e endilla e kúciganor mazé, e ferecanittún kúciganor mazé aní diba bóli aññí acá ummid gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí.